U Deputy Chief Minister ka Maharashtra u mon leh u heh ka NCP, u Ajit Pawar, da yap u hadien wa hap ka lieñsuiñ wa chong u ha Baramati ynne step. Kani ka lieñsuiñ toh ka Learjet 45 aircraft, registration number VT-SSK, ko pynlai da ka VSR, wei da toh u hiar u ha Baramati hajan Pune, tangwa da hap noh ko chwa wow yoh ko u hiar. Chirup wa u Ajit da emlang soo ngut, wa kynthup ya u pilot wa u pulit, wa yeini da pyntikna leh da ka DGCA. Kani ka lieñsuiñ da mih ko na Mumbai ynne step heipor 8 baje, wei da poi ko ha Baramati hadien 45 minit. U Ajit da lai u cha Baramati wow lai klam ha ki yalang paidbah. ए, इथनं खाली, इथनं। ए, इथनं खाली, अशी खाली इकडून, इकडून जी। इथनं आहे रस्ता, इथनं।